Mangayu bagia atur titiang. Duaning sida titiang atur ngayah. Marupa sesolahan Dramangkong. Kéwanten. Sadurung titiang atur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih. Munjuk lungsur antuk titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun. Ledang arsa, pamiarsa sareng sami ngampurayang. Pamiarsa sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring raris mangkin. Boya nénten tios. Wantah mamurda. Sanan tuak. Sanan tuak. Sanan tuak. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa. Pamiarsa sareng sami atur titiang nyaksiang kalih miarsiang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sida antuk titiang ledang pangarsan pamiarsa sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Nunas pora-warah majeng ring Sang Sujana. Sané kabaos pradnyan ring sajeroning Dramangkong. Lamakana wénten. Anggé titiang sasuluh nglantur pamargan titiang kawat kapungkur wekas. Para darsika sinamian. Kadi punika murdaning wakian titiang. Mogi riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Maka miwah betara betari sinami. Titiang sareng sami saking paguyuban Dramangkong Lawas. Ping kalih pamiarsa sareng sami. Sida ngemanggihin karahajengan. Dirgahayu. Dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Biar bisa menontonnya sana. Biar gimana kondisinya biar semua ya. Sareng Ratu Lunga, kantun alit, yén pun kantun alit, mawantah kantun, mangkin sampun maraga pada duur. Kéman kayun ida titiang ten becik. Ratu Beli Agung. Gumanti madaging pisan sapunapi atur panyeroan duit. Ida Hyang Beli Narangayuné, titiang sampun bajang. Mrika mriki beli nyarengin titiang, paprantenan titiang beli sareng. Dikénkéné kudiana titiang pacang kasiram beli taler-taler. Nyalit manah titiang biaku. Déwa sampunang salah. Yén mrika mriki bakta pakayuné pangka. Nah, sujatiné mriki masih ajerih kenang Déwa. Tawang I Déwa sampun maraga bajang. Né nawang jalan. Sing lantas aku legenda itu. Kemudian. Beli. Panyeroan lan parekan akéh iriki ring puri, Beli. Ten kantosan beli sapunika ring sikian titiang. Kemudian I Déwa mara jani. Ngeléng duka cenik. Kenapi daweg titiangé cenik? Mapalianan barang-barang. Kadi rasa sirep barang-barang. Dikénkéné. I Déwa beténan. Dikénkéné beli orang lho. Sai gitu. Nika kan daweg titiang sareng beli kantun alit. Mangkin titiang nak sampun bajang. Lek titiang biaku sampunang nyarengin titiang terus. Eh, Ratu, énten picang, ngatur, ngatur, nyareng titiang dadi ngiring, ngiring, titiang mangkin. Iya, mriki kan sukados nggih. Ratu Beli Agung, pamekas sané mangkin. Doning wénten gumanti wecanan Ida Ibu Agung. Mangda prasida titiang ngiring ngangangan beliné tangkil rahinané mangkin. Mangda tan kasép, ngiring sang tangkil sinarengan. Ngiring Ratu Agung. Lah, enggak apa-apa, Ratu. Pamitan luhur matur sisip titiang. Yukti kagiat anak titiang napi mawinan kadi sapunika. Duaning ibu nadaksara mangda titiang tangkil sareng adin titiang menawi wénten wecana sané patut. Nunas lugra matur sisip titiang ibu. Kéwanten ledangang pisan. Sadurung ibu pacang ngruntang wecana nagingin gumanti pitakén semeton titiang. Wénten gumanti tunas titiang ring lingga ibu. Kemudian jelék pesu dadi semeton Déwa. Yén alih dé, nak sing taén sing nak cening ayu mesemu buka kéné, Bibi. Petato gargita ring kayun, nembé mangkin idong petato dana iya sapuniki. Cening bagus. Miribné Déwa dané pelih ngraos kelawan adin Déwa. Kapan titiang purun? Duaning ibu saler sampun pawikan. Sapunapi énggal titiang, énggal titiang, entat kada titiang kari alih. Cening Ayu. Nah, mai. Yén amoné suba jegég i déwané. Né jani semu ni déwané masem buka kéné ilang dadiné jegég. Yén cara ibi puan, ibu nyingakin anggan i déwané. Cening Bagus putran ibu suba duur, suba truna. Cening Ayu kéto masih suba bajang. Kadi rasa kluén nyen ibu. Yén suba nyingakin i déwa makadadua, nyak pakedék pakenyung, paras-paras sululung sabayantaka, prajani ilang seduk basang ibu né. Sepatut icang ngenikang kluén ring otang. Tunian kembang jagakan merayu ring kuaranya, ring perantauan. Wéh, apa ajeng gelah? Sajin nika, titis nika, napi ajeng nika? Tunas betik ten dados. Tungorang, Bibi. Pamekas kéné, Ning. Nak mula ibu nitah belin ni déwané. Pang sida dija ja cening ada. Dija ja cening melali. Nak mula pang sida kadampingin ban rakan ni déwané. Apan jejeh ibuné kaliwat tawang ni déwa. Yén buin sengkala lantas i déwa di jalan. Tatkala i déwa ka jaba puri, sakit kayun ibuné lakar madugdug-dugdug buin tawang i déwa. Iwang kaluwa cokor i déwa, ida iraka nuntut nang kénkén. Déwa. Hah? Kénkén kayun beliné. Belih raos beli pisan. Mangkin, mangkin dumun ibu. Risabané wénten runtuh wecanan ibu kadi wau. Yéning kasar tiang antuk titiang nguningayang. Jejeh ibu. Jejeh nika ulian napi? Ajerih kayun ibuné né. Yén pét pradéné jani déwa nemu sengkala buin. Rasa tibanan tani tibanan sakit kayun ibuné sing ngidang buin. Lakar nanang. Tan kamanah yukti antuk titiang laba wecanan ibuné sané wau. Yéning gumanti kangkat antuk titiang nunas. Gegalangan ibu mamuh cantik. Mangda prasida titiang tatas samping. Samaliha matiosan pisan tangtu wedananipun. Yéning gumanti titiang wénten iwang. Iwang gumanti parilaksanan titiang sané wau ampurayang pisan titiang ibu. Kéwanten memoot titiang mangkin mapinunas. Wénten napi kawiaktiané? Nadaksara gumanti matiosan pisan tata wejananipun. Ratu Déwagung Istri, Ratu Déwagung Biang Naga. Sané mangkin galah Palungguh Cokor I Déwa mapaica baos ring Ida Hyang Anak Maka. Mangda tatas Ida dong. Sapunapi pamargan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwagung? Madaging pisan sekadi atur adin tiang. Menawi ta sangkan pipis ngiwang ngaturang ayah sareng adin tiang. Ledang ibu mabaos mangda patut antuk titiang. Satmakaning I Déwa nundunin sakit kayun ibu buka jani. Sakéwalané. Sampun apa wecana sampun. Bibi. Mirib né jani mula padéwasan gelah. Lakar nundukang wicarané ané suba liwat. 30 tiban suba makelon ibu ngengkebang wicarané buka jani. Indik punika ibu urusan raos mangda titiang uning. Né pinaka saksiné jani sing ada lén pirenganing. Pajeroan I Déwané nyayangan I Déwané. Sayuwakti Ratu Déwagung. Duké yén Ida nagih lingsir kelaku-laku. Ratu Palungguh Cokor Déwa kantun maraga. Ida ngemban ipun Palungguh Cokor Déwa Ratu. Titiang ngemban Ida Rai Palungguh Cokor Déwa. Kelaku-laku titiang ring tengahing margi. Maka sujatiné Dék pamekas I Déwané. I Déwa masemeton ngajak telu. jagat Sindu Dwipané. Mula sangkaning karejak kapining Prabu Surya. Mawinan dajin I Déwané né jani mengah. Ida Hyang Betari, Raja Déwata pinaka ajin I Déwané. Kaon-kaon di payudan tawang I Déwa. Sapunika paringgih. Nu barak kadi resi I Déwa sangkil ibu. Pang sida ja ibu nyelametang ragan I Déwa nu maurip buka jani. Mabiang-biangan di kampung. Semeton I Déwané té pamekas beling I Déwané. Mategul dini di kancrik ibuné. Tatkala musuhé ngrejang mapalasan beling I Déwané. Kadi rasa sindu té ibu. Sing sida benakar ibu nebus beling ibu. Apan basang I Déwa kelawan. Nawa kramat. Ibu. Risampuné titiang miragi witanan ibu kadi sapunika. Dados ngrasa katulusan titiang ibu. Napi mawinan duaning ibu sané wau ngraosang titiang masemeton sareng titiang. Dadosné beling titiang dogé guni. Sekantun beling titiang alit sampun pecah kadi punika. Misi buka atur I Déwa né jani melang mirengang. Sing ada dadua tetelu bén putran ibu. Kita masih pipi. Yén kadi rasa majalané suba kenyel ibu. Ibu mayusa suba lingsir cara jani. Musuh masih liu. Ngisiang gumi ané antes tuah semeton I Déwané kaping pertama. Sing ada dini di puri. Kénkén men jani beté pipi. Ngiring nunas ica ring pamrajan. Dumadak, dumadak Ida kantun nyeneng. Malih malih Ida Ratu Palungguh Cokor Déwa matemu ring Ida Hyang. Beté beté kayun kayun ibuné mangkin. Kamanah yuktiang titiang sampun. Napi gumanti ngawinang wénten gumanti beli mamargi asapunika ring titiang. Ibu, mimangkin ngiring sang mayasa ring puri Ngrastiti Bakti. Dumugi suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ida beli kantun gumanti Ida nyeneng. Utama pesan kayun I Déwané né jani kéné Senopati. Suud lanang monto matetangisan. Unduk masih suba tuturang ibu kapining cening makadadua. Paling melah. Ngrastiti nyén yén nawang. Sida Ida Sang Hyang Parama Kawi. Apa né kaaptin ibu kéto masih cening sida mapikul. Duaning wau ibu ngandika kadi sapunika. Dados nemu gelah kayun titiang sareng ibu. Ngiring nunas riin dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida. Sida rasa kali. Antiang malu loh, antiang loh. kéto. Udah senyum-senyum, kéné lo. Sing kan iseng masih uji, masih penonton. Nu ya kena bandingaken, mapan pejoh jadi berbeda wajah, ha? Ajak pidan. Pidan umuran dugas itu, 30 atau sasur. Jani umuré mau meken telung benang. Aduh, nu masih kena bandingaken. Marah beda landa. Dugas yang kan ngajak lo musang ke belakang, nyilih kamar kecil. Soalnya nak ngedang, yé nu mangké hidup kok gitu. Kadang nu mirip sebab linggih itu di dalam puri, nu pakai dia di sana, mangké, mangké. Yé, nu munin, pengelih-ngelih yang itu betul besar. Oke. Tiang masih butuh itu, Mbok. Setata liang nekutin ragané. Pamekas Mbok setata segerohan ke jani, Mbok. Nah, sementara nu nyidang maduduk kalau mengejak batis. Ya, men kéngkén, apa né jani keladan satu anu hidupné? Aksamayang pesan tiang, Mbok. Kéngkén. Né mara mabejat sepan tiang pesi. Sujatiné tiang nak nguber ragan Mbok masih. Oh. Di paon tiang suud magarapan, ningalin tiang suba suud. Ungkur tuné tiang Mbok medahar sujatiné, Mbok. Oh, kéto. Tiang paling masih ngalih lo. Né dija lakoni lo. Yén sakit suba ilang, yé, suba kalin lo, Mbok, né. Halo. Maningkeng apa? Né jani, i déwék kadén suba suud magarapan di paon. Benar. Nasi suba lebeng, jukut suba lebeng. Né jani, lan ja marérén malu aja bos. Gaé bakat jemak, sing kelakon. Jangan kita tutupan aja bos. Jalan. Jalan, Mbok. Kali kamu sama ngomong. Apa kita satu anggun dan salam pada masalah ini? Pelengan buka jani, Mbok. Tenang tiang liang, rasa tan malu tiang tengah tiang. Waran tan pededa, bunga tani nanggu, sing rasayang saja buka raos, Mbok. Waran tan pededa, bunga tani nanggu, rasayang tiang. Apa né ngrana? Nani ngrana ya? Sini, Mbok. Pas mari tuan jani, i déwék suud lantas ngwangun karya ini bersama. Karya niki inggih utama, karya ngenteg linggih kudus itu mau saja pesan karo raos ya. Ben sabar banget. Tekén lama beraya né té makejang. Yak sumuyuk teka melokin raga lah gaé. Ada ngabang busung, ada ngabang biu. Sing wit sangkan masih, nah, tresnani bapa, wit nyama braya, sing itu ya lo. Wah, satu. Yén sing mirip sangkan pakardin bapa ané melah dini di jagat. Sing mirip nyama brayane tresna kaping déwék sakeluarga dini. Win besik dini. Di suwene karya di merajan, di sanggar, raden di déwék. Melayu kadang tur maning déwék matata, mesami yén turah cara jani. Dadi pengawinang tiang setata liang. Apa buin liang, apa buin Mbok? Yang sanget liangé, apa makrana? Mapan imbokné, sing buah basang bapa, sing matugalan nyama. Dadi besik idepné Mbok ngajak lo, sakewala sayang bapa. Biar cara bener, ada masalah, itu yang terasa bener. Iya, kéto masih Mbok lo, kéto masih olahraga Mbok. Nak patut nyangkana Mbok. Yadiastun tiang kelawan ragan Mbok. Tusing ja manyama tugulan. Sakewala keneh tiang ladu sing mabinayang kelawan ibu. Kadi rasa luihan tegeh manyama tugulan keneh tiang kelawan ragan. Mbok kéto masih tekén lo, sayang pesan Mbok kén lo. Saja Mbok. Yadiastun yén tiang ngajak Imbok Luh Belo. Saja yén tingalin tiang kacariak cenik, di kéngkén laksananya. Aduh, sakewala. Sujatiné nak setata ngibu, keneh tiang. Nak sayang, sujatiné kapining tiang kéto masih Mbok. Di, Mbok, ragat biyegan dogén kéngkén cara. Aduh, bas kéto pernah, ya, pernah, ya. Orang no jani. Iraga magarapan anteng ngajak dadua. Ya, jeg ajak dadua. Lali kan gaéné. Suba teka, ba suud raga magarapan, mara ya teka. Ngalih buka antar jani tekén bapa, pang nyak Hyang Widi kapin ragané. Nak mula gegaduhan mokyang kéto, Mbok Luh. Nah, jani sanget Hyang Widi kapinin Mbok. Apang Mbok rumasakang nyama tiang pelih-pelih. Rumasakang tiang misi anggon tiang nini. Da pisan Mbok suud-suud. Bakal nuturin tiang ajak raga, Mbok Luh. Da sing sanget tuwin lakar raosang. Saja, Mbok. Saja, Mbok Luh. Kadén ada teges raos ni bapa. Buin mani suba tutup ketelun karya ni, Mbok. Bapa buin lakar ngaé karya. Lakar ngaé karya, Mbok Luh. Sakéwala ia nak sing nawang. Banten apa gaé, jejaitan apa bakal idéwék gaé jani. Nah, yén kéto, jalan apa ni, Bapa? Saja ni, Bapa, jalan. Déwa Ratu, ramé luar biasa. Mangda semangat titiang aturang ayah mriki. Berap mara orang kal ngayah mriki. Bukan gelem wong tiang. Aduh, Déwi Sanja bén dak sing nyak pulos-pulos medem, aduh. Mara orang kal ngayah main, pelok ya kalban menék mirip ke panggung kéto kena. Déwa Ratu, né suba lantas ngajak ya Ira Belong. Nak bajang. Kéwala paetné makilit. Asal bajang pamayadnya Déwa Ratu. Nak jam ini. Nah, né madan debong majemuh. Suba ngoglong bén lemuh. Ada nak kena jukut aris. Orang kedebong majemuh. Eh, loh. Ya, iya. Aduh, jegégné. Nyén ngaé ini baik. Oh, oh. Baik, dimakan yang gitu, Bang. Lemon tea. Oh, apa, apa? Ada sing dingeh? Lemon tea. Eh, mara dingeh. Apa? Ah, lemon tea. Ah. Sampai balik TV saja. Di TV apa dingeh kéto? Sing kéto. Lemon tea. Lemon tea? Lemon jeruk. Lemon jeruk. Tea téh. Artiné? Lemon tea. Lemon tea. Téh rasa jeruk nipis. Kemudian kok? Setiap hari minum téh rasa jeruk nipis. Begitu? Ini apa dah jeruk? Oh. Berubah, berubah. Berubah, eh? Jerukné nipis-nipis, ah. Men lo? Cang nebal-nebal, ah. Adi kéto, adi bisa kéto dia. Kulitné ketambah. Oh, bodoh. Iya, token, ah. Iraga dadi nak bajang. Engké. Cang bajang memang buat wona. Ah. Dong nak orang-orang tua. Sangkan orin makéréng tiga. Au. Makéréng majalan tiga. Engké. Orin cucu jumah. Iya. Rék mua malu. Mua kulit rék. Langsung merempel budak kéto. Artiné nak apik ada. Apik ya. Apik yén sing rempel nyak mau peludutan. Mau brisket ada aja. Oh, tapi tetap sehat. Yang penting sehat. Sehat. Nah. Biar mau keriput sing engkén. Nah, mau mati bos ni. Yén yang kan baju umur guys, tapi nu jegég. Nyén orang. Karena perawatannya. bener né anggon. Sing nawang. Gara-gara mémén ba muang cang pidan kéné, ulian pelih mablanja. Mablanja, mablanja, men apa orahang lo kadén? Anu orahang meli pupur Sari Ayu. Kadén suba. Apa suba? Sari Ayu. Sing. Apa? Sari rapet yang. Kon sing ada itu. Kadén patuh Sari rapet. Sing, Sari Ayu. Artiné? Kumpulan sari-sari membuat diri pang cantik dan ayu. Yén sari rapet? Kumpulan sari-sari membuat diri pang nyempet. Moné gedéné kéngkénang ngempet. Bantu jebrawasan. Oh, iya ngalih. Iraga dadi nak bajang penampilan harus fresh. Fresh. Biar negara krisis penampilan harus tetap eksis. Eksis. Amoné ja krisis dunia. Nah. Kéwala dini ngaturang yadnya kéné, aduh. Jor-joran jak mengerik kété sajan kuda banyak ngiring dini. Ajak kuda pengiring. Tawang. Oh, ya. Sing pelih ada 250. Lebih apa kurang? Kemudian dana ida anaké agung warana. Nah, Déwa Ratu. Ini di Puri Jero Kuta. Eh, lo, lo. Kena, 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 kena lo, kena apa mémé. Ah, anu. Wo, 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 dagang, dagang. Ah, kena kal aturang ayah ini, Cén. Hah? Kang ayah ini lo. Oh, dadi penyeruan? Ah, oh. Maksudnya? Oh, nyén nawang, nyén nawang. Ada. Ada nak ngenyaan. Ada, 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 ada. Ada, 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 nak ngenyaan. Kalau sudah nganten, kalau aku kira akan kasar gitu. Iya, paling pas lantas ngiring gini. Nah, jak simpan dong. Simpan dong. Kemudian ya nak mati kaput ban kasar. Oh. Kemudian, men nak mati mulai ya kasa. Jangan betakon, kemudian kasa ngono ngaput. Sangka kasa ngono ngaput. Hah? Suwiré nak mati. Ulah balik beda dijawab. Nak ulah berapa yang cara lo, eh? Kenapa nak mati kaput ban kasa? Nah, kemudian kaput ban kasa. Yén don biu anggona nyanan kadéna sumping. Oh. Kamu lah pun. Ada aja nak mula sekan. Eh, lo, lo, jangan kéné nak. Iya. Pang onyang gembira ida dané semetoné. Banyak ané ngiring. Banyak né ngiring tong gembira. Apa? Kéngkén carané. Tari pergaulan. Apa tuh? Joget. Oh. Ada aja nak nang ibing. Benten nang ibing ya? Ida dané yang tiang ayo ngayang ke joget, ayo ngibing. Nyén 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 masaut di. Ayo ngibing. Nek lanang-lanang ayo ngibing. Nah, awas ayo. Sira aja sané ngibing niki wau tiang polih informasi. Informasi, ya? Saking panitia keseniané. Nggih. Puri Agung Jero Kuta. Nggih. Sané kayun ngibing jagi polih pica satu orang 50.000. Nah. Nggih. Yang perlu lima pengibing. Lima pengibing. Karena donaturnya ada 250. 250. Enten, satu orang 50, ya lima kan 250. Nah, sira né kayun durusang. Tekek-tekekan kalian telanun. Ini orang tekek kalian telano. Nyanan tunggu ngigel sing taun ngan kelek, nyanan, palian anak-anaknya. Apa? Lato-lato. Ah, mangkin sira kayun ngibing durusang. Durusang. Joget bumbung, ané misi kéné. Misi apa? Jeng, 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 jeng. Apa tuh? Sama kakeknya. Ah, tante titip ya. Nomor teleponnya ya. Kasih bapaknya, kasih bapaknya. Ada ya? Nanti kalau ibunya sakit kan tante ditelepon. Bapak sudah di ruang beli. Oh, sayang. Tunggu, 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 tunggu. Cium tangan Dadong. Ya, ya, sabar ya, kuat ya. Jadi anak sukses ya. Hadiahnya kapan niki? Ayo, ini Pak Hari dari mana? Lagi dua orang. Dua orang. Cewek, Dadong, cewek. Cewek, Dadong. Bikin, bikin. Tolong ayah. Alit siki. Nggih, nak Dur-dur. Tiga. Nak cewek siki. Ah, wau kan panitia sepan tiang masaut dah, dah. Tenang dulu, tenang. Tenang, tenang. Sareng lima, satak seket. Satak seket. Satu orang 50. 50. Milu sik, milu sik. Adi sing aja. Aduh, aneh. Aduh, ngoyong deh. Ada joget cacing. Allah, Allah. Bisa. Malu, malu, adi anak itu malu. Ya, oh. Sing ada raga korupsinya, nah. Oh, oh. Pang bener, pang sampai kan dari panitia ke, oh, ke, nggih, rane saning ibeng wau suksma titiang. Nggih. Wau enten, anu, enten baos panitia. Oh, nggih. Iki nak wau rencana, kan. Artinya berbohong, kalau Malam juga pengibeng sepan masaut yang kan singkat punya yang itu, kan. Nah, belum. Satu orang 50, jadi mau satu yang singkat. Saget tiang ibeng, tiang ibeng, nak mara rencana. Tawang lek ati kedong akang-akang. Ini masih kita, Wak, dane sing kita. Apa, Cek? Dane sane ngiring niki, pangkuling ayah ring leluhur. Bang sing iraga jodoh ngatur ayah. Dadi jodoh sane kekaryan. Kalau Fidel itu kan gayanya benar bahasa Dina. Ya. Udah, kita serendang-serendang, nih. Nah, aduh, Meme. Ini lagi, ya. Ini lagi, ini lagi. Aduh, Meme, ini. Aduh, apa, Lé? Oh, ini. Apa, Lé? Apa? Apa? Pasti telat medal. Ini. Telat medal, yang sudah nyata. Apa, bahasa? Mbok Luung. Né suba tiang bilang, ngalih ragan mokén ngajak Mbok Luung mongkén. Yang awak di rumah ada alih. Bakal orin tiang medar, apan tiang suba suud nyakan. Oh, melebang nasi ya? Suba. Kok payu ngai dukat meroroban? Apa ya? Iya. Jangan, jangan, mah, ajan-ajan, kan medaran si malu. Dan banyak megaé si duri, sebenarnya nak muda. Oh, iya. Kakang merah gitu nama lain. Raga, bilang mara lepang apa ojang jablok apa kéngkén. Yang mana tukang cicip, Pak? Oh. Yang nang cicip kan aseno, oh, abucu. Ah, mon perlu. Dengan piring. Kata kertas lagi, Pak. Loh, suksma pesan, Mbok. Mana bapak kéngkén, Mbok, ngajak? Di bapak nak malu. Kadén mau ada tumbén jani mau nagih sedori. Biasané kadén nagih semali. Sedori. Bongkol udeng kan wang. Bongkol udeng. Ini bedé aja ada. Angwang. Angwang, iya, dagang lalap ngojong gitu. Tiang uling tuni sing nepukin i bapa. Bapa jadi i bapa ni. Nah, lo, sing ada nepukin i bapa. Sing tepuk masih bapa ya. Nah, orang gitu sing tepuk. Ini bapa lo. Bapa ni kayak nyaman, ini kena kalau tegal yang kuat gitu menjalan. Bisa yang tegal ya bapa. Bapa, lantang tuang bapa. Lo, lantang tuang. Sama tiang ngajak ngok lo. Eh, boleh. Lo, lo, bapa lo. Bapa besi. Nawang lo. Nawang. Cara nyén. Ida Betara. Nyén. Ida Sugra, Ratu Betara. Nyén. Ida Prana, Ida Gunung. Apa nih? Oh, iya, aku. Anu, udah ada umur bapa nih. Nah, aku udah tawang lo. Yang onén ada, bapa apa ada? Yé. Nah, onén ada. Eh, dah, dah, kita nak nengkeng, nak betén, nak. Hah, apa ija? Bilang bapa tua. Bilang bapa tua. Betén truna. Oh. Yang truna-truna jani, betén tua. Ah, mana truna? Ya, utang pandai. Dia tinggalin. Oh, oh, bé. Dia kadang mau jemot nih. Apa tuh? Akah gigi lah. Udah, ke sisi, akah gigi. Dia udah kenyang nih, Bang. Mas, saya, Bapak. Nah, Pak, ya, Bapak paling sayang aja. Oh, Ning. Kok dingeh? Dingeh, Bapa. Cening makaluk banget sani. Nggih. Ajak nyama braya. Ya, pelan-pelan ya. Kenal. Kanti noh pisaga. Pengumuman sih, Bapa. Mana? Engkén betul. Engkén betul pisaga. Orang apa nih tiang kerbang pis. Oh, foto gitu. Tata butuh rencana koné. Yén bapa ngurun gitu. Tuh masadu né apa pangibing né paling jenik sadu. Paling jenik. Oh, nak jenik sebenarnya kan sing dadi ulung-ulung. Ngeling ya masadu kan. Oh. Ulung yang gitu berarti. Oh, bapa dah sengenyo. Oh. Tes bapa, pang bapa. Ah. Tes bapa, pang bapa. Eh, mana aja di zaman ayam banyak aja ya. Oh, gitu. Tuh, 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 dari tuan sing dadi gitu. Oh, kena sing dadi sing gitu ngaku-ngakuan. Oh, nak kena tiang kéné, Bu. Nak kéné dadi uluk-uluk. Nak cenik dadi uluk-uluk. Nak gelem dadi uluk-uluk. Kadang bapa ngurun gitu dia. Nak ngundang nak gelem uluk-uluk. Ah, mana gelem uluk-uluk banyak narobat kan segar. Oh. Lagu uluk-uluk keluar nih. Ya, nak cenik uluk-uluk banyak ngidam, banyak yang ngajar, mengajak seni budaya. Itu kena aja. Itu saja. Itu saja sakéwala. Apa biin bena mayadnya? Ngraos bakal mapunia. Sing lantas ada. Sing lantas ada. Nirdon yadnya. Oh, sing dadi nak mayadnya apa ngaé-ngaé kok. Sing dadi nguluk-nguluk. Sing dadi itu pesan. Pas aja nengking ruas, kena gini. Nggih, Pak. Eh, men, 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 men. Doginan, jenenge ngono. Bes mara suwung kumayadnya. Apa biin suwung mragatang mémén cening. Nglantur lantas madéwa yadnya ngrastiti. Duh, ingetang. Yadiastun ulian pangubakti. Duh, ané utama. Ané suksmang tiang dan bapa. Idang pragatang tiang ngajak adin tiang. Idang pantes magetep bikin jenenge. Nurul Dayu wastané. Duh, ané anggon bapa pakenel. Yén kurang kadi mangkin, kadi rasa. Magedé-gedé nak yén raga kal ngayadnya, mautsaha, mabuaka kal masawi, méh-méh juga ada nelahan. Yén né jani raga kadéwa yadnya, man, maturan, bapa mragatang. Mragatang pianak, man. Jani lantas i bapa suba mragat utang kapining luh ngajak dadua sih. Mragat utang bapa né. Nggih. Yén suba madan suba masawi, apa biin keduluran mah? Menék kelih raja swala, raja singa. Nggih. Suba madan cening kelih. Yén selamet pedalangé, oh, dadi ngalih timpal idup. Apa dadi? Ya, ngalih. Ya, boleh ngidang ngalih, Pak. Ngalih apa? Ngalih-ngalih, kalau sing mana? Sing ada namanya. Yén amoné kadi rasa kapitresnan bapa, sayang bapa pianak kapin tiang buka jalan. Apa manah bakal agung tiang wangun, dini babang tiang, tiang. Yén ada deh jani, jani kal kontrak tiang bapa suargan. Aé. Suargan apa? Yén ada deh nak kontrak suargan, jani kal kontrak tiang. Aten bendan benten terlambat. Dija nak ngungkup waliang suarga. Kapan sing ada angon tiang wales, sayang bapa tiang. Aja ngampun. Tunasan ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Dumadak-dumadak penglangkang tua di bapa, pangada ganti. Nyak cening ajak garwa paras-paros menyama. Tuh, suargan bapa di sekala. Sayang bapa tan bina sing. Nah, apa buin niki pianak buah basang. Kén tiang sampun sayang bapané. Ane kén panak-panak. Lagi nadani raga romang. Pamekas bapa. Bapa kadang ngraosang. Buin mani tutug peplung kari. Nah. Né jani apa gaé tiang banten, apa tiang senang bapa. Tong benah ban majejait kan sing kéto. Mawinan alih busungé. Jait pang ia dadi besik. Madasar ban matuas. Tuas ngaraning keneh. Disuban matuas maringgit ia. Ringgit itu? Ringgit itu lawan. Kén nyén yadnya itu bakal tujuan. Tuh pinaka lawan, mawinan jait pang ia nyaat. Oh, sujatiné. Muling nu mara nyait, iraga suba mayasa, suba marasa. Suba atur. Allah. Nénéng koko. Adi, yén nak ngecanang to, adi selalu mesti poros, apa? Saking kini. Apa madan poros? Oh? Poros to madan dasar. Mawinan naning canang itu, pang manut pangidaran. Oh, pangidaran. Pangidaran. Bunga putih kangin. Oh, uling di ngejang bunga. Bunga barak kelod. Ané kuning kauh. Ané kaja. Ané selem kaja. Di tengah rumun. Rumun, rumun itu. Misi kembang rampé. Kembang rampé. Wah, jani di nandingé kan raga marep kangin. Oh. Jani kuningé kauh, putih kangin. Oh. Banten pas marep kelod. Oh, yén mabanten marep kelod, tetep ja warna kelod barak. Oh, gitu. Sing dadi bandingan. Wah. Di tengah kembang rampé. Nggih. Mula di tengah kembang rampé. Kembang rampé di tengah kembang rampé. Di tengah kembang rampé. Berarti mula. Oh, mula bang itu mula nyekat. Ai, di sini. Tugasnya yang manus di tukadé, Pak. Iya. Ini Pak Beti. Yang kan manus, manus ajak tiang. Ning. Oh. Mau jujuk. Mau jujuk. Mau gitu ya, tak bangkiang. Bangkiang. Mau gitu marep oleh tiang tuh. Dia kamang kembang rampé. Iya. Bagus bebajang. Dia gitu ngajak dong canang lo. Oh. Leguguné bapa, hah? Mula gegaduhan, mula Bangsing kasih. Mau jemak geginang jemak. Ngumbah prabot. Yén majejaitan jumah jemak soré. Papan magarang ai, prabot. Prabot. Ngaé kanggoang tuyuh. Dong ulah kaluh, belum jam beli. Bukan nak yang beli tuh, nganggon busung apa dan tuh, kok cara keramas. Amonnya benah tetanding nih. Nah.